pulote, osomar arjan aphan vote pina pahai nang ma? Osomar, oso ching aphan vote arjan pina pahai nang ma? Oso ching aphan vote pina pahai nang ma? Hemprek longle-ti. Hemprek longle-ti. ASDC long live. ASDC long live. ASA long live. ASA long live. KNCA zindabad. KNCA zindabad. KNCA zindabad. Jason Bey aphan vote pina pahai nang ma? Jason Bey aphan vote pina pahai nang ma? Jason Bey aphan vote pina pahai nang ma? Oso ching along vote pina pahai nang ma? Oso ching along vote pina pahai nang ma? No Autonomous State! No Autonomous State! To, choro-iklo, kadokave aphanta tame jume lapen ke. ASDC pen rat amei pini dak election apharman dak si kechengsi lo, kaprek adim dutela, non Manja along dutani. Nelitum abang ke tangka poisa ta do-et pusi, bangson, pusi nelitum, nelitum pangrum masi, public meeting ipi peta un-edetlo, masi sap, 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 pokre atum aphan pangrum ko along tin dala sonsi, itum mane meeting abang ke paduji. Si itum aphan penang atum nangpulo, lake ASDC atum ke BJP aphansi kepahai dunji aphansi kethur pu seta, nelitum labang ke alangtum aphan chokche pusi kipu athe, nelitum ta political party, apotsi political party atum abang ke dak election kethur dunji a-rights dolo, ajakong dolo. Lason ateng pensi nelitum ta methang asong chepangtangji aphan ke chesong nangji, arni ta chesong longbom nangji pen assembly ba parliament alongsi nelitum ledun rok pute, akaprek asong atum ningje det ason ke nelitum ke klemklelo, nelitum abang ke chesong pen non ta MP no donon, MLA avenon, pote council along ta nelitum amonit avedet non pusita kachesong abang ke ingtonte. Lasi laso kachesong abang ajoksi ningkan thom phli la border apharman chesong, border apharman ta non kechun pon lapen ke la eviction kadokave pen chenglok dak penang ahormu ke abang ke non kapechun. Siap. Rat aphan nelitum ahin pen choningri abang ke ASDC aphansi nangpahai nangpo lapen ASDC si hailo pute dak apharman rat kesung apharman ke nelitum charsi lun pensi nelitum chesong. Hala hala nelitum alam. Sir. Para abang ke, puthuji abang ke, rat atum ta chini nangji pusi pu nangkokpo. Nelitum ahin pen opposition atum alo abang ke common candidate, mane, inut ale parjak unson na pusi Congress aphan ta pu, CPML aphan ta, CPML aphan ke pupedetlo seta, hala APHLC ta ne, APHLC a-leader J I Kathar ta kroikre, lapen Congress a-leader atum aphan kipu ta kroikre. Ke kroikre ta alamthe abang nelitum a-condition pidet. Kachesong abang ke nangchesong rapet nangji. Kopi akesung ma dak kesung pen chepejokji aphan abang ke. Ne, nelitum kachesong ati, nang dun nangji, rapet nang, a-party ke dolo, movement nang, pen Congress. Laso alam alam ke post. Mane, single candidate, common candidate, bi ko ba. Lasi nelitum ahin pen la South Karbi arat aphan ta choningri, Karbi Anglong aphan, ke non abang aphan la kachesong ra, angke jok, laso pen aning chepethe pensi vote nangpilo aphan, vote chohang. Sir, nanglitum party opposition koson non election ko ba? Party opposition abang ke chu council election ahut langji, langlo pute lake, chu belam to kailo nelitum suri thomkep vet kelong. Suri thomkep vet kelong nangkok, kelong chot alam abang ke nelitum ke kep ane neta thursedet. Ajahak atum si nangpulo. Aja, seat sharing nangpulo su. Amatsi seat sharing lo pulote, mo nangchesong ta chesong rapetpo. Nangtum pima kachesong, laso atengsi chesong ta chesong rapet nangpo. Amatsi penang adim abang ke independent mo nelitum ta asonsi je, chepekengsi nelitum abang ke longkep, longkre si hini ke nelitum. Si kelongdun ta suri thomkep. Ta non halaso adim pen pangrum pen lo pute, to pule pu pu ta halaso ahut le thurdundet pute suri phokep throkkep bak longlokji. Non longkep abang thursedetlo mati. Longkep thursedetlo. Dan vet seta nelitum suri thomkep kelonglo. Longkep ta thursedetpo. Bang ahon pekpedetpo asonte a-vote kebat. Halalo isi ke. Hini a-vote kebatji adim lo dak. Hini abang ke dak non APHLC atum ta chebohonglo, penang APHLC atum ke nelitum nongjong. Dak APHLC atum Jasemet APHLC abang join dun, lapen Congress atum ta join dun, la non kachesong, jahak kapachun un pen ajok BJP atum ta join dun. CPIML, CPIML pen kave. Seta APHLC lapen Congress, BJP, laso ahin pen abangke nangcherap ko. Lapen anpar abang ta civil society. Civil society pu ta dolo dak, a group, a group, a group dolo. Si a group male je chekroi petpe pu seta hala group angbong ko-an ma chekroi abangke asong tin along peta nelitum nangcherap dun non abang. Lasi menmen ke lapu-an pan longji pu ke seta ongdung a vote longji pu abangsi ningthe. Sir, pini a joining do ma pini? Nelitum joining ke tangte dolo. Sir, joining lo. Sir, ante, akimi atum ansi vang nai pusi ongdung ke akimi atum si kevang. Seta joining peklanglo pute ason do pusi non la ason dopo lasi joining abang ke along tin la pekan. Bang ko-an dolo sir, pini joining ke? Aphai bang ko-an doji? Mane la abang ke peklangkle pulo seta aphai ke ladak kachetong an ke aban atum vang are tengai nanglo, lam kachini tang atum ke lam chinine lang atum le vang pusi. Mane 75% dak nangchetong akimi lo. Sir, ante isi alam abang, nanglitum ASDC atum abang, nang election meeting along seta ruling party adim abang, APHLC opposition aphansi bisi ke latum aphansi ka attack le hedi lasi. Opposition aphansi attack along, kopi pusi ASDC atum Ruling party aphan attack lo, thelang. Ruling party aphan ka attack lo, kodak lo ka attack ke. Border pidetji pu ke ruling party mati, government akam. Ningje pon mo non ta ne ningje mati. Government akam, Chief Minister pen Chief Minister lo chetok lo, pute komatlo Chief Minister ke? Ruling party lo. Tale nelitum korte. Longle akhai nangpepat ma lo. Karbi Anglong CEM. Nelitum pulo ko la longle pepat, akhai nangpepat nelitum korte. Pen chenglok lahai abang ke, lake ruling party alam. Nangli karju sonthotsi rat atum hala APHLC atum ta chobai dam. Ruling party aphan ningje ponpedet le pu. Ruling party pen compromise le. Compromise me lasi border ekrokdedet le. Nang jongsi Chief Minister ta nang Chief Minister nang niwasi decision pidetji ma. Itum korte. Lason thaksi dak ta longle akhai nangpepat.